Mari kita ambil masa untuk merenungi firman Tuhan dengan khutbah bertajuk Gelang Pertumbuhan Syurgawi. Pokok dikatakan membentuk satu gelang pertumbuhan setiap tahun. Gelang pertumbuhan pokok mengandungi rekod yang terperinci tentang cubaan dan penderitaan yang dialami oleh pokok itu sepanjang tahun. Dalam satu tahun, pokok itu menderitai kemarau. Pada tahun yang lain, pokok itu menderita disebabkan perosak dan penyakit. Pada tahun yang lain lagi, pokok itu disambar petir. Semua kesukaran dan pengalaman pokok itu dicatatkan tepat dalam gelang pertumbuhannya. Pernahkah Anda lihat kesan-kesan itu pada pokok? Pernahkah Anda berpikir, pokok itu pasti banyak menderita karena kemarau? Biasanya, kebanyakan orang tidak. Marilah kita memikirkan gelang pertumbuhan syurgawi kita. Apakah jenis rekod yang akan terkandung dalam gelang pertumbuhan anak-anak Sion yang berusaha untuk memasuki kerajaan Tuhan? Gelang pertumbuhan pokok di kawasan beriklim sederhana dikatakan adalah lebih jelas. Di kawasan tropika yang kurang ada perubahan iklim, gelang pertumbuhan pokok adalah pudar. Bahkan ada pokok yang gelang pertumbuhan sama sekali tidak dapat ditemukan. Gelang pertumbuhan paling ketara di kawasan yang ada perubahan musim yang jelas, seperti musim bunga, musim panas, musim luro dan musim sejuk. Tahun kemarau, tahun hujan lebat dan banjir. Tahun apabila pokok diancam oleh perosak dan tahun apabila pokok disambar petir. Semua peristiwa ini dikatakan dapat dianalisis dari gelang pertumbuhan. Apabila kita kembali ke tanah air syurgawi abadi, kita juga akan mempunyai gelang pertumbuhan yang menyatakan bagaimana kita hidup demi Injil Kerajaan. Tuhan dan para malaikat akan tahu dengan serta-merta. Dengan apa? Dengan melihat gelang pertumbuhan kita. Sejauh manakah mereka bekerja keras demi Injil Kristus? Adakah mereka berusaha bersungguh-sungguh? Semua ini direkodkan tepat dalam gelang pertumbuhan syurgawi kita. Tuhan menciptakan gelang pertumbuhan pada pokok. Ia menandakan pengalaman kesakitan, kesedihan, penderitaan dan lain-lain. Walaupun pokok tidak dapat bercakap secara langsung, ia bercakap melalui gelang pertumbuhan. Kalau begitu, bagaimanakah kita harus membentuk gelang pertumbuhan kita demi syurga? Bukankah kita harus mengikut kehendak Tuhan dengan hati yang bersungguh-sungguh ingin menyelamatkan roh satu demi satu? Ini karena sikap sebegitu juga akan direkodkan. Bukankah ada tertulis bahwa Tuhan menyelidiki hati dan pikiran kita? Kita tidak boleh berbohong di depan Tuhan. Dengan memeriksa gelang pertumbuhan, kita dapat mengenal pasti tempuh pokok mengalami kebakaran, kemarau atau kesejukan yang melampau. Walaupun pokok itu tidak bercakap secara langsung, kita dapat faham sejelasnya dengan melihat gelang pertumbuhannya. Kita tidak perlu berkata kepada Tuhan, "Tuhan, aku hidup seperti ini," atau "Aku hidup seperti itu." Tuhan tahu segala-galanya dengan melihat gelang pertumbuhan syurgawi kita. Segala sesuatu, seperti berapa banyak kita berdoa, mendengar khutbah, mempelajari firman Tuhan dan menginjil, itu akan direkodkan dalam gelang pertumbuhan syurgawi kita. Sebab itulah Tuhan berkata, apa yang ditabur orang, itu juga yang akan dituainya. Jika kita menabur benih semangat, kita pasti akan menuai hasil semangat. Tuhan pasti memberikan berkat dan ganjaran kepada orang yang bekerja dengan semangat. Orang yang jujur pasti menuai hasil kejujuran. Orang yang malas pasti akan menuai hasil kemalasan.
Jika kita melihat 66 buah kitab dalam Alkitab, salah satu ayat yang paling menakutkan adalah, apa yang ditabur orang, itu juga yang akan dituainya. Setiap kali saya memikirkan kata-kata itu, saya berasa cemas. Adakah aku menabur sesuatu yang salah pada hari ini? Hari ini, aku harus tabur apa yang betul. Dengan demikian, kita membentuk gelang pertumbuhan surgawi kita hari demi hari. Jadi, tolonglah membentuk gelang pertumbuhan yang penuh rahmat di rumah Anda, gereja dan barisan depan Injil. Mari kita lihat buku Wahyu bab 22 ayat 12. Sesungguhnya aku datang segera dan aku membawa upahku, untuk membalaskan kepada setiap orang menurut apa? Menurut perbuatannya. Kalian, ganjaran yang akan kita terima di surga adalah kekal. Di bumi ini, tiada juara yang kekal memegang pingat emas, bukan? Selepas beberapa ketika, orang lain akan mengambil tempat juara itu. Walaupun rekor dunia yang baik ditetapkan, akhirnya ia akan dipecahkan oleh orang lain. Namun, apa sahaja yang kita terima di kerajaan surga adalah kekal. Jadi, Tuhan akan membalas setiap orang menurut perbuatan mereka. Bagaimanakah Dia tahu perbuatan setiap orang? Kalian, antara banyak pokok yang hidup pada hari ini, ada sebuah pokok yang berumur 5.000 tahun di Amerika Syarikat. Kegembiraan, kesedihan, kesakitan dan penderitaan yang dialami pokok itu setiap tahun, semuanya tersemat dan terserap dalam 5.000 gelang pertumbuhannya. Jika sesiapa sahaja juga dapat menganalisis dan mentafsirkan gelang pertumbuhan pokok, apatah lagi Tuhan dapat menganalisis gelang pertumbuhan surgawi kita yang Dia berikan kepada kita? Bukankah lebih baik untuk membina gelang pertumbuhan yang akan bersinar apabila kita kembali ke surga? Mari kita lihat buku Galatia bab 6 ayat 7. Jangan sesat. Tuhan tidak membiarkan dirinya dipermainkan. Karena apa yang ditabur orang, itu juga yang akan apa? Dituainya. Ini memang benar. Jika sesuatu dilakukan dengan sedikit pikiran jahat atau pikiran yang tidak soleh, hasilnya pasti akan mencerminkan sifat yang sama. Jika sesuatu keburukan ditabur, tiada kebaikan akan tumbuh. Di tempat kacang ditanam di situ tumbuh kacang. Di tempat kacang merah ditanam di situ tumbuh kacang merah. Apa yang ditabur orang itu juga yang akan dituainya. Firman ini memang benar. Bahkan semasa Anda menginjil juga, hasil akan berbeza bergantung pada sikap minda Anda. Walaupun semua gelangan pertumbuhan kelihatan sama, Tuhan dapat tahu dengan serta-merta yang mana satu dibentuk melalui penderitaan. Walaupun kita berdoa hanya sekali, doa yang diluahkan di depan Tuhan, dengan hati yang tulus, amat berbeza daripada doa yang dipanjatkan secara kebiasaan. Jika kita berdoa bukan dengan iman, tetapi hanya mengikut orang lain secara membuta tuli dengan berfikir, orang lain semua berdoa, jadi aku pun patut berdoa sebagai penganut. Doa seperti itu juga akan diukir dalam gelang pertumbuhan surgawi kita. Apa yang kita doa pada pukul 9 pagi dan 3 petang hari ini juga diukir. Begitu juga doa pada waktu pagi selepas bangun tidur, dan doa pada waktu malam sebelum tidur. Betapa sungguh-sungguhnya kita mencari Tuhan dan dengan jenis iman apa kita mencari Dia. Semuanya diukir dalam gelang pertumbuhan kita yang sedang dibentuk satu demi satu. Sebab itulah kita harus buang sebarang fikiran yang munafik, tidak soleh dan tidak taat. Seperti yang tertulis dalam buku Pengkhotbah bab 12, berpeganglah pada perintah-perintah Tuhan, karena ini adalah kewajiban setiap orang.
Ada tertulis bahwa, demikianlah Tuhan akan menjadikan berkat kita bersinar seperti bintang-bintang di surga untuk selama-lamanya. Mari kita sambung dengan ayat 8. Sebab barang siapa menabur dalam dagingnya, ia akan menuai apa? Kebinasaan dari dagingnya. Ini kerana mereka menabur dalam daging. Walaupun sesuatu kelihatan dibuat seperti sebahagian kerja penginjilan, tetapi dalamnya ia didorong oleh keinginan dan harapan sendiri untuk memuaskan daging, mereka pasti akan menuai kebinasaan dari daging. Tuhan kita ialah Tuhan yang benar dan Tuhan kebenaran. Sebab barang siapa menabur dalam dagingnya, ia akan menuai kebinasaan dari dagingnya. Tetapi barang siapa menabur dalam roh, ia akan menuai hidup yang kekal dari roh itu. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai, jika kita tidak menjadi lemah. Kalian, jika kita benar-benar menyadari kebenaran kehidupan kekal, yang diberikan oleh Tuhan, dan mempunyai harapan yang sejati untuk kerajaan syurga, kita harus membentuk gelang pertumbuhan harapan untuk syurga setiap hari. Dalam melakukan kerja penginjilan, kita semua haruslah melayani dengan hati setia dan menjalankan penginjilan dengan penuh semangat. Apabila tiba masa untuk menakuti Tuhan, kita tidak boleh hanya duduk bersantai-santai kerana itu ialah masa ibadah. Sambil mengingati rahmat-Nya, seperti bagaimana Dia menciptakan langit, bumi dan segala sesuatu untuk kita, menciptakan dunia yang indah ini untuk pendosa, agar kita dapat kembali ke kerajaan abadi, dan mengorbankan tubuhnya sendiri, menumpahkan darahnya di atas salib. Kita harus mempersembahkan ibadah kita dengan cara yang lebih suci dan soleh. Jadi menurut buku Keluaran bab 20, bagaimanakah kita diperintahkan untuk menyambut hari Sabat? Kita tidak boleh datang ke gereja dengan iman yang cetek, semata-mata kerana kewajiban atau untuk memenuhi tempat duduk. Sebaliknya, kita harus mempersembahkan ibadah yang dipenuhi kesucian dan kesyukuran yang tulus kepada Tuhan. Minda seseorang juga direkodkan. Inilah gelang pertumbuhan pokok. Sama seperti Tuhan menciptakan gelang pertumbuhan dalam alam semula jadi, kita dapat tahu bahwa segala sesuatu tentang kita juga diukir pada gelang pertumbuhan rohani kita setiap saat. Di kawasan tropika, yang iklim tidak banyak berubah, pokok-pokok selalunya tidak membentuk gelang pertumbuhan yang jelas, kerana tiada kesusahan atau perubahan. Jadi, gelang pertumbuhan rohani Anda tidak boleh kekal tiada perubahan. Hanya ada gelang yang suram dan tidak bersemangat. Semasa menginjil bersungguh-sungguh, kadangkala kita mungkin menghadapi kesusahan, kadangkala dijauhi, dihalang dan kadangkala menerima buah rahmat daripada Tuhan di tengah-tengah semuanya itu. Melalui proses yang sentiasa berubah-ubah itu, gelang pertumbuhan syurgawi kita dibentuk dengan rahmat. Sebab itulah Tuhan memberitahu anak-anak-Nya untuk setia sampai mati sehingga mereka tiba di syurga. Kerana masa adalah sangat singkat, kesetiaan seperti itu mungkin tidak dapat membentuk gelang pertumbuhan yang cantik. Sebab itulah Dia menggesa kita agar mencurahkan semangat yang lebih besar. Kemudian, apabila kita kembali ke tanah air syurgawi kita yang kekal, Tuhan akan meletakkan mahkota yang bersinar buat selama-lamanya di atas kepala kita. Mari kita lihat buku Wahyu bab 2 ayat 10. Jangan takut terhadap apa yang harus engkau derita. Sesungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang dari antaramu ke dalam penjara supaya kamu dicobai, dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari. Hendaklah bagaimana? Engkau setia sampai mati. Apabila kita melihat kehidupan kita dari dunia syurgawi yang kekal, masa kehidupan kita adalah terlalu singkat. Jika kita hanya menikmati masa sekarang dalam keselesaan,
Berpuas hati dan tenang, gelang pertumbuhan surgawi kita pasti akan menjadi pudar dan buruk. Malah, apa yang lebih buruk, gelang pertumbuhan langsung tidak berbentuk. Oleh itu, Tuhan berfirman, "Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu apa? Mahkota kehidupan." Kalian, semua berkat dan ganjaran yang tercatat dalam Alkitab merupakan surat jaminan. Ini pasti akan dipenuhi dan dilaksanakan. Menurut nubuat dalam buku Matius bab 25, pengantin lelaki lambat datang, dan 10 orang gadis yang harus menyambut dia mengantuk dan tertidur. Pada masa itu, siapakah yang bijaksana menurut firman Yesus? Dia berkata bahwa orang yang menyediakan minyak tambahan adalah bijaksana. Yang lain tidak menyediakan minyak tambahan, tetapi hanya menunggu pengantin lelaki. Kemudian, pengantin lelaki pun tiba. Namun, dia tiba sedikit lambat. Pengantin lelaki itu datang sedikit lewat daripada masa yang dijangkakan. Jadi minyak mereka hampir habis. Mereka tidak ada minyak untuk digunakan semasa majlis perkahwinan berlangsung. Apabila mereka pergi membeli minyak dan kembali mengetuk pintu, sambil berkata, "Tolong bukakan pintu," bagaimanakah Yesus menjawab? Dia berkata kepada mereka, "Aku tidak mengenal kamu. Nyahlah daripadaku." Kalian, minyak iman kita tidak boleh bersifat sementara atau terhad. Kita harus tahu bagaimana mengikut dan menerima kehendak Bapa. Renungkan diri sendiri. Bukankah kita pendosa dari syurga? Pengampunan dosa sahaja pun sudah cukup untuk kita menyanyikan nyanyian kesyukuran setiap hari. Namun ada orang berkata, "Aku tidak akan ikut Tuhan, kerana Dia tidak melakukan ini menurut kehendakku." Jika kita tidak mengikut Tuhan, siapakah yang akan mengalami kerugian rohani? Bukannya Tuhan yang memerlukan kita. Sebaliknya, siapakah yang kita perlukan? Kita memerlukan Tuhan. Kemana sahaja Dia pergi, kita harus ikut Dia sampai akhir dan memperoleh semua gelang pertumbuhan untuk memasuki surga yang kekal. Fikirkanlah Yosua dan Kaleb. Tidak kira betapa hebatnya kubu Yerikho, itu pun tidak dapat menjadi halangan bagi mereka, kerana Tuhan menyertai mereka, bukan? Gereja kita ialah gereja yang melayani Tuhan yang sama. Tolong agar jangan sekali-kali melupakan Tuhan, tetapi sentiasa ingat bahwa kita menjalankan kerja penginjilan dengan Dia. Sebab itulah Dia berkata, "Hendaklah kamu setia sampai mati." Mari kita lihat satu lagi ayat dalam buku Lukas bab 19 tentang perkara ini. Buku Lukas bab 19 ayat 12. Maka ia berkata, "Ada seorang bangsawan berangkat ke sebuah negeri yang jauh untuk dinobatkan menjadi raja di situ, dan setelah itu baru kembali. Ia memanggil 10 orang hambanya dan memberikan 10 mina kepada mereka. Katanya, 'Pakailah ini untuk berdagang sampai aku datang kembali.' Akan tetapi orang-orang sebangsanya membenci dia, lalu mengirimkan utusan menyusul dia untuk mengatakan, 'Kami tidak mau orang ini menjadi raja atas kami.' Dan terjadilah, ketika ia kembali, setelah ia dinobatkan menjadi raja, ia menyuruh memanggil hamba-hambanya, yang telah diberinya uang itu, untuk mengetahui berapa hasil dagang mereka masing-masing. Orang yang pertama datang dan berkata, 'Tuan, mina tuan yang satu itu telah menghasilkan 10 mina.' Katanya kepada orang itu, 'Baik sekali perbuatanmu itu, hai hamba yang baik, engkau telah apa?' Gelang pertumbuhan surgawi orang ini dipenuhi dengan kesetiaan. Setia dalam perkara kecil, karena itu terimalah kekuasaan atas 10 kota. Datanglah yang kedua dan berkata, 'Tuan, mina tuan telah menghasilkan 5 mina.' Katanya kepada orang itu, 'Dan engkau kuasailah 5 kota.' Dan hamba yang ketiga datang dan berkata, 'Tuan, inilah mina tuan, aku telah menyimpannya dalam sapu tangan. Sebab aku takut akan Tuan, karena Tuan adalah manusia yang keras. Tuan mengambil apa yang tidak pernah Tuan taruh dan Tuan menuai apa yang tidak Tuan tabur.' Katanya kepada orang itu, 'Hai hamba yang jahat, aku akan menghakimi engkau menurut perkataanmu sendiri.
Engkau sudah tahu bahwa aku adalah orang yang keras, yang mengambil apa yang tidak pernah aku taruh dan menuai apa yang tidak aku tabur. Jika demikian, mengapa uangku itu tidak kau berikan kepada orang yang menjalankan uang? Maka sekembaliku aku dapat mengambilnya serta dengan bunganya. Lalu katanya kepada orang-orang yang berdiri di situ, ambillah mina yang satu itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 mina itu. Kata mereka kepadanya, Tuan, ia sudah mempunyai 10 mina. Jawabnya, aku berkata kepadamu, setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi, tetapi siapa yang tidak mempunyai, apa akan berlaku, daripadanya akan diambil, juga apa yang ada padanya. Tuhan akan tambah lebih banyak berkat kepada orang yang memperolehi banyak melalui kesetiaan. Tetapi orang yang tidak mempunyai, daripadanya akan diambil juga apa yang ada padanya. Kalian, semua ini diukir pada gelang pertumbuhan syurgawi kita. Apakah jenis cerita indah yang akan diceritakan oleh gelang pertumbuhan syurgawi kita? Dalam mata Bapa, kita harus menjadi seperti hamba yang bijak, yang memperoleh 10 mina lagi dan dipuji. Baik sekali perbuatanmu itu, hai hamba yang baik. Kamu memperoleh hasil kesetiaan karena kamu menabur kesetiaan dalam semua yang kamu lakukan. Bukankah aku berkata bahwa kamu menuai apa yang kamu tabur? Saya berharap agar semua berkat ini akan diukir pada gelang pertumbuhan rohani kita, dan semua ahli keluarga Sion dapat mencapai hasil seperti itu. Menurut Alkitab, ada gelang pertumbuhan ketaatan dan beriman. Ada yang saling mengasihi, dan saling mengalah dan berharmonilah dengan satu sama lain. Ada yang lakukanlah apa yang baik, dan takutlah akan Tuhan dan berpegang teguh pada perintahnya. Ada yang ambillah bahagian dalam sifat baik dan sifat ilahi Tuhan. Ada pelbagai jenis gelang pertumbuhan. Apa sahaja yang kita alami akan diukir satu persatu pada gelang pertumbuhan syurgawi kita. Tuhan berkata bahwa orang yang ada gelang pertumbuhan untuk neraka akan pergi ke neraka, dan orang yang ada gelang pertumbuhan yang sesuai untuk syurga akan pergi ke syurga. Mari kita buka buku Wahyu bab 20. Bab 20 ayat 11. Lalu aku melihat suatu tahta putih yang besar dan Dia yang duduk di atasnya. Dari hadapannya lenyaplah bumi dan langit dan tidak ditemukan lagi tempatnya. Dan aku melihat orang-orang mati, besar dan kecil, berdiri di depan tahta itu. Lalu dibuka semua kitab, dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut apa? Menurut perbuatan mereka. Gelang pertumbuhan syurgawi menceritakan sejarah kehidupan kita, sukacita dan dukacita kita, kesusahan yang kita hadapi dan sama ada kita kehilangan iman atau tetap mengikut Tuhan sampai akhir di tengah-tengah penganiayaan dan cubaan. Kita tidak tahu keadaan setiap individu. Namun, Tuhan membaca semua ini melalui gelang pertumbuhan syurgawi yang tertulis dalam diri kita. Ayat 12. Dan aku melihat orang-orang mati, besar dan kecil, berdiri di depan tahta itu. Lalu dibuka semua kitab, dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka, berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut apa? Menurut perbuatannya. Mereka akan dihakimi menurut pikiran, iman dan perbuatan mereka. Semua ini satu amalan, perkataan dan perbuatan, akan menjadi gelang pertumbuhan mereka di syurga. Semuanya itu menjadi rekod yang tidak dapat kita ubah. Mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua, lautan api. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu. Dalam Wahyu Rasul Yohanes, ada tertulis bahwa setiap orang dihakimi menurut perbuatan mereka, seperti yang tertulis dalam kitab-kitab. Jadi, semoga gelang-gelang kesetiaan yang diukir kerana pengabdian Anda sampai mati,
diukir sepenuhnya dalam gelang pertumbuhan syurgawi Anda, agar apabila Anda kembali ke tanah air syurgawi yang kekal, Anda akan menjadi umat yang penuh rahmat dan mulia, bersinar selama-lamanya seperti bintang-bintang di langit. Sehingga hari Bapa datang, kita harus mengabdikan diri untuk menyelamatkan dunia. Hari ini, kita telah mempelajari firman Tuhan bersama-sama dengan khutbah bertajuk Gelang Pertumbuhan Syurgawi. Berharap Anda telah menerima banyak rahmat. Saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.